Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya Dunia Ternak. Di sini sobat ternak bisa mendapatkan informasi dan tips yang bermanfaat untuk ternak Anda. Di sini saya akan berbagi pengalaman mengobati penyakit infeksi saluran pernapasan pada ayam umur 3 bulan. Adapun gejala yang ada pada ayam ini yaitu ngorok, lendir pada bagian hidung, mata berair. Setelah ayam diberikan pakan di pagi hari sekitar 10-15 menit, maka dilakukan pengobatan. Adapun obat yang saya pakai yaitu obat yang mengandung kandungan linkomisin sebanyak 0,4 cc. Saya suntikan pada otot bagian dada secara intramuskuler atau tembus pada bagian otot ayam. Selain pemberian antibiotik tadi, maka saya akan memberikan vitamin B kompleks sebanyak 1 ml pada disuntikan intramuskuler atau tembus otot pada bagian dada sebanyak 1 ml atau 1 cc. Ini dilakukan selama 3 hari berturut-turut. Sekian dan terima kasih, semoga konten ini bermanfaat untuk semua sobat ternak ya. Jangan lupa tekan tombol subscribe.